hotá loi, dahá loi borabor no ódde óile mukóttu kene hoiyum? Híbaye moza yó finde, íbaye sáti yó dóijje, íbaye théng moza, át moza beggún findi, burha yó finde. Tarfore yó burha gan no de de íbattún aró beforda. Kiyá goijjé de ín gorí no zane de. Ín Islamor no de. Islamik ziyán findá forer córiyote zendila hoiyé, endila no de étalla. Óito bóliyoré, beggún de foroda wala, át moza, théng moza findi de házaro maiyafuain durer, en hoitám. Át moza, théng moza findile ki óibo? Matá óite théng nok foijjonto, sáti óite loi théng foijjonto zedún asé, ekkán uddá Islam mutabek no óiyo. Moza yó no óiyo, sáti yó no óiyo, nekab diyé de yó no óiyo, burha gat diyé de yó no óiyo, ekkáno no óiyo. Ene one foroda háttu hoi de hoódde. Beci foroda wala maiyafua ibá át moza, théng moza uddá finné en hoódde. Asóle no. Keéngorí goríbo de burha, keéngorí findíbo de i jinis inoré, incállah, sámne aiyér cómoi loiyóre. Ela yó. Maiyafua hoódde ibár sair kisím ma, onoráre bohós goijjóm de cúde sair kisím. Uggúa bohós óibo de maiyafuaye góror bútore keéngorí táibo. Góror bútoror uggúa forda asé. Góror bútore tákiyóre forda gorá. Baáre neela no goríbo, góror bútore uggúa forda asé, góror bútore hondila gorí forda goríbo, e sombonde hoiyúm. Dui nombor or mazé góttu zodi neele dóile, góttu neelile keéngorí forda goríbo, burka findi keéngorí neelibo, burha íba hondila ówa foribó, e somporke hotá. Mani góror bútore uggúa bohós, baáre uggúa bohós. Yar baade maiyafua zodi góttu neele dóile, hár fúañti zaibo, bonair fúañti ne, dulabaiyor fúañti ne, hálar fúañti ne náki hoóñdir fúañti ne, hár fúañti neelibo, e sombonde bohós, neela foillé yó. Fúañti honnúa zaibo, náki gaa gaa zaiboi, yá uggúa bohós. Ar uggúa bohós, neille dóile, zamair ejazot sára ók, zamai sóho ók, zamai hoi no fari óile ók, neille dóile morotfua adde maiyafua, zamai adde bouwor bútottún fiça hone hone háibo, cúdu aillaiye háibo de náki gaiyé yó háibo, e sombonde uggúa bohós. Bohós hoó ye? Tin nombor uwai tuáñre buzái de. Sairgúa, sairgúa bohós. Ere bútore foila cúrur bohós, maiyafuaye góror bútore keéngorí forda goríbo. E bohós sófuno. Sura Ahzab, 33 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Allah dhak dedde, "Ó musolmanor maiyafua, tuñí óilde maiyafua, musolmanor maiyafua, imanola maiyafua, tuáñr héstan óiye de gór, góttu bair ówa no zaibo, góror bútore tuñí thóri táko." Maiyafuare góror bútottu no neelibálla, góror bútore táibolla dhak dedde Moloi Sulaimane né Allaye? Allaye. Tóile no maniyóre neelibó de íbaye har hotá no mane? Allar hotá no mane. Góror bútore táito hoiyé. Ó huzur, añár gua aijjó góror bútottu baade honódin aijjó racon kard no siné. Fud kard hoikká no siné de bóle ítar óibo. No siné ni? Háli mobail zeto boro asé, híba kunot buwagara di sára din Malaysiat de Amerikat de duri aiyé. Forda óiye né? Óibe forda goré, no goré de no, góttu no uddá neele de. Mobail loi buwagara di duniya gura duri aiyé de óile, íba ar forda gorá óiye né, íba to baáre no neele de no, íba de Amerikat de zai aiccé. Endilla uggúa forda asé? Nai. Góror bútore tákile ki ki goríba? Góror bútore tákiyóre keéngorí forda goríbo? E somporke hoiddé. Maiyafuare dhak dedde Allaye, "Ó maiyafua, góttu bair ówa no zaibo, góror bútore tak. Tor thíkana óiye de gór, góttu bair ówa no zaibo." Yián failam. Hoóde góror bútore tak buli hoiyére añáráre buwagara eribó eri. Tó beçain hodin lagai de de, eçé beçain deká fitbá gai añáráre eçé. Allaye beçain dóriyo rukké, yián ó fúno. Sura Ahzab, 53 nombor ayat, Allah rukér taráre. "وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب." Allah pak Robbul Alamine ze maiyafua niki góror bútore táke, e hítarare re morotfuain fit no faibolla Allah pake cúndor gorí dhak di hoódde, "Ói tuñí di faittá, yá to cosma diyóre, dhakottu cúe rongor dhañt, Dekí baade bazi, uottú zibar hala dahá zar, suk de dahá no zar, suerong tuerong loi ekka ekka hañsattún duf mikká dahá zar. Asóle ín beggún makeup. Duf mikká dahá zar dua, ite duanottú dekí beggún fol ói giyói. Ki hoó? Ó bazi ki mal hono óibo íba. Kiyá cosmá diyé de, halar uottún sáda uán dahá zar dua kuna yián. Asóle ín cúndor de náki makeup? Hoddúr zai bade nekabal gailé dahá za diri date dú lamba ya. Allahu Akbar. Nai, hono jaán sibálla hoidde no. Cúdu porda ziyán gorér, yían burha gaat dile mottor porda ain tare. Gar córiror bodi gúñça dahá zar. Yó todin dahá zaiya. Zaite mottora, soil suraite aiyé de bóle hondú hondú aiyé hono baba azi. Cetta ói fori táke íbar gaa gúñça dahá zar, faijja thíyaiyé sai zar goi íbare. Ar beçain hondilla hono bínor beçain nai. Duc ítarar no. Asóle añárar, añárar duc de añára no soli de. Añára zodi en hoi, "Eçé añí sokka galai dilo de, hor za tui suraili agoi. Eçé bazar sadari nai no sini ki ki lage tui zali agoi." Ya duccán har óiye de. Híbar náki di feçai de ítar. Étalla to Allar mazé agottú ítare maribo ailla fuare. Mor bazi ól, ín beci bafe de hotá, beci forhéz gora foribo. Añára beggúnottú basa foribo. Basibar suzuk, añárattú háribar suzuk ar nai. Étalla añára basibálla, ei añárattún zeduggún ahkam mana fore Islamor, porda hoddé yiánoré keéngorí sola foribo añárattún, ín beggún redi gorí fela foribo. Fariyum de incállah. Allah taala beggúnor amol goríbálla toufik douk. Waz gorédde bóle, ó amire Muawiya, añí uggúa ek somor mazé dhoóñr uggúa foristar moto accílam. Añí sóñço sañço manúic noó, eén no buzís. Añí sóñço sañço manúic noó. Añí ebadot goitté, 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 añár edún ebadot duniyair mazé fitibit honikiyé gorí no fare. Añí ek tobka, ek tobka tái gorí gorí sát asman foijjonto foóñsiyam boi. Eén uggúa Iblis cóitan añár dhikká ebadot guzar duniyait honikiyé no aiyó, no aibó yó. Héen uggúa Allar woli ná nai. گفتم اول فرشته بوده‌ایم، راه طاعت را بجا پیموده‌ایم. Ei Iblis cóitane hoódde, añí foila cúrur mazé accílam de sát asmanor uore. Allar zeduggún ebadot gora fore, ín beggún gorí gorí sát asman foijjonto foóñsiyam boi de, íba añí Iblis no né. Tó keén óiye de? نیکوان را رهنمایی می‌کنم، نیکوان را رهنمایی می‌کنم، مر بدان را پیشوایی می‌کنم. Hóde añí bála manúic ódde óile bála manúicoré bála ham dahá di duka di, háraf manúic ódde óile háraf dahá di duka di. Tui zeéñtte bála manúic, muúmenor uggúa tui uggúa amir, toré zodi gaza mod háito hoilé no hábi, toré añí nomás foitto dhaki di duka dito aiccí de. Allahu Akbar. Báfi sóna ela. Cóitan hoódde íbaye manúic onuzayi duka de. Zaré ze súrote duka diya fore, hé súrote duka de. Tóile nomás fori felaiyé de ítare ki di duka diyé yían fore buzá diyum de age. Gura jinis ham funi felai. Ela hoódde Amire Muawiya rodiyallahu anhu. Fore fore hoódde, گفت امیر راهزن حجت مگو، گفت امیر راهزن حجت مگو، مر تو را ره نیست در من ره مجو. Amire Muawiya rodiyallahu anhu, íbaye hoódde bóle, "Ó Iblis cóitan, tottú ki hoibar asé añáre hoi fela. Asu hasu no goris, ki duka dito aiccós de, ki hoito aiccós de, borabor hoi fela." Hoi fela fela zeéñtte zur goijjé, fuáñre fuáñre, fuáñre fuáñre juab der. Iblise, گر نمازت فوت می‌شد از ما، می‌زدی از درد دل آه و فغان. Ó Amire Muawiya, tuñí zeéñtte hána faní hái zeéñtte neiththíla, héeñtte zodi azan diyé de thaimot gúmottú zodi tar no faitá, héeñtte nomás san zaitoi, nomás san lor no faitá bóli, mosóidot aái baade jomat ói giyói de kitab bóli, fúañti fúañti hoitá de. Afsós. Hái, hái, hái. Añí nomás sange lon no failam, en hoiyóre afsús goittá de uwá, afsús yíane jomator sóab de faitá de faitá. Óra hottú zai, 200 rakat nofoliya nomazor sóab alada gorí bonus hísabe faitá. Toi añí saidde, tuñí jomator sáte nomaz fori jomator sóab fan logói, óra hottú uggúa afsús goríyore bonus faitá de, bonus hottú bad dibálla saiyí de. Tóile dúka. Jomator sáte sóab fan logói ni, óra hottú bonus faitá de yían nofá fan, tuáñre zodi dahai no dile to muckil óibo, dui rakat, 200 rakat bonus uggúa fai félaiba. Híbattú mahárum goráibolla, añí tuáñre nomaz foitto dhaki dito aiccí de. Allahu Akbar. Ela só. Hóde jomat zaile goi keén óibo só. آن تأسف آن فغان و آن نیاز، درگذشته از 200 رکعت نماز. Tuñí zodi jomat lon no faitá, afsús goittá de añáre matá háito. Añí Iblísore, añí Iblíse manúic ókkole ebadot gorók, bonus sók, yían añí no sai de tolla. 200 rakat alida uggúa bonus faitá de ínottún bad dibálla añí kucíc goijjí de. Tuáñre dhahai dito aiccí de yían Allar kessú no. Tóile añárar bútore yó nomaz fori baade, nomaz foijjó de no ni, zabandat boiyóre buri loi fúañti fúnis. Eé, zaiyóre góror mazé medhom loiyóre tui loi boi, siyarot boi fúnis. Ín maikot diyé de no ni, eçe zai fúna foribó né ki? Iyót boi boi ekka ekka fanó sabai faribi, atikka akis biri háito mone óile hái faribi. Awaz uggúa dibo, bondó goró. Tui ziyán mone hoó yían gorí faribi. Yían tóile mojilisottú uiththó no dibo. Íba Moloi Sulaiman betal óile hoibó. Tui yían boi fúnsa na. En hoi, nise así loi baade bandat boá goráiye di, e mojlisot aile, háiya háiya uggúa neki faitó de. Yían aiyóre ahérottú uggúa toba gorí zaitó de. Yían aiyóre zedún neki faitó, ín beggúnottún mahárum goríbolla. E Iblis cóitane nise así loi nomaz foijjó de no ni buli hoi bahana di, góror mazé loi zai boá goráiye di. Hóde huzur, endilla né ki tóile? Ó, nomaz foijjó de no ni en hoi, górot loi zai boá goráiye de tóile cóitane náki íba nize giyé de? Ó bái, cóitanore bol no di, one aste aste aijó goi. Hána háiyo de óibo, fantan háiyo de óibo, aste aste mojlisot házir ói zogói, añár moksódor mazé añí lamiyum. Onorar eçe asé né hono óibo? Añárar eçe ikká tikká hodin awaz faa za. Fáça buzurg ói zagói de tobolik háçi hodin no sinó? Yían mani e hoito saidde no, tobolik olaré dei no fari de no yían. Direct fáça buzurg endilla ói zagói de, fuañitta tahajjud foitto uçí zagói. Thík 3:30 bazile mottor mobail sári di maikot lagai dibo. Uthó, uthó, Allar banda. Sári diye de maikot. Ítare asóle tahajjud foitto uiththé bála hotá. Cóitane íbare, manúic íbare, zibáye maik sári di, 3:30 baze, manúic duniyai gín beggún seton gorí der, híbare cóitane dúka di manúic seton gorá bad de. Hóde huzur bála ham na goijjé íbaye. Hotó cúndor gorí 6 nombor hoiló, 3:30 baze maikot. Farar manúic beggúnore tulí di tahajjud fora bailo. Tahajjud foribo né ki? 3:30 baze manúic beggún uçí, foros no foredde eçe. Tóile cóitane ibáre hoódde, tui to tahajjud foijjós. Manúic beggún ehón gúm zai félaiye de none. Beggúnore ekka tulí de, tui foijjós, tará yó ekka tahajjud forok. En hoi baade dúka di, manúic beggúnore seton gorá bái, maikor mazé 6 nombor hoó bái, maikor mazé cúndor gorí ceer laga diya bái. Manúic beggúnore seton gorí di, azanor thaim óibar age age abbar gúme dórai, ekkuare foros uddá fori no fare fán, tahajjudor acá di forosore bad diya báiye. Tóile muazzin sábore cóitane cúndor gorí maik sári diya bái, faijja thiya manúic beggúnore tahajjud foraibálla monce óiye de, náki tahajjudor acá di foros uddá bad dibálla acá óiye de? Foros uddá bad dibálla. Ela sinta gorí soón. Hétolla cóitanor plainottún añára honódin háribolla kudurot nái. Añára zodi fikír gorí, añára zodi cóitanore siní, añára zodi dúkagán siní, bála ham goittó mone nohór, dile buz nofar, hé enot dóile onottú hámaka bála hamor ikká taid diya foribó. Toi buzá foribó de bála ham goittó mone nohór mani onore cóitane dóijje. Cóitan hoódde íba beci boro ducmon, ítattú basa foribó. Añár moksód ín no, Onorár samne duwá ayat foijjí, uggúa hádis foijjí. Ínoré samne rakí kessú hotá hoói, onoráttu bidai loibar acá, Allah hoói afon ói ar diri dhaiyóre amol goríbolla toufik nosib formok. Onorár samne boyan goríyum hoiyé dé aññí forda somporke. Ehón aiyó, onoráttu uggúa súal aiyér dé, hóde huzur, añára dé beggún morot fuain, añáráre kiyólla fordar hotá hoór, ítararé ná hoó forer? Eén uggúa súal aiyér dé, íbar juwab fán di age. Juwab dibálla onottú age uggúa Bormáttu gúri aá foribó. Bormár mazé añáráttun goru sóol accíl né? Goru sóol accíl. Hodún goru sóol ola manúic añára. Góror mazé goru sóol asé dé hín falibálla, ín soráibolla, 200 dán di, 100 dán di, bosór thiañ mili, ín soráibolla uggúa rakí dé, íbar nam ki nam? Ailla noní? Ailla. Ailla fua uggúa góror mazé rakí dé, híba rakí dé, ei fua íba bondó goró. Ite, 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 yar age ebbar dami sai goijjé diya. Ki sahos hoó? Goru íbar, gurúp íba raikké dé goru soráibolla. Ossó zodi ite goru soráibar cót, ossó zodi goruye zodi maincór kéti há, otóba maincór dán hádde óile, malikottú zodi gunári diya foredde óile, goru bañdí aijjé de óile, malike zai baade gurúp fuare mare náki gaiyóre mare? Gorure mare náki? Ailla fuare maribó de, onorá hoóddiya. Eén hoó náki, e goru, tui taró dán kiyólla háiyos, añáttu gunári diya forer, ikká ai toré doro gorí fiça di, eén hoó náki? Nohoó. Zai baade eddurot gorur hotá nái. Ailla fuare dóri kutai kutai baijjá. Fuare fuare ítare tor dán tán baad eén hoi bidai di fela. Dedde kiyólla? Goruye dán háiye dé. Tó goruye dán háiye duc ki ítar? Duc ítar dé, toré aññí raikkí dé goru ín sóolibálla. E añár gaiyól ín sóolibálla toré raikkí dé. Tui zeéñtte niki mari di baade, gasor agat boi baade, thuthú baiyós. E gai íbare sóoli nozanos, ítaró dán háiye, héen ódde óile tui sóoli kiyá nozanos, ín gaiyor duc no, gorur duc no, tor duc. Eén hoiyóre ailla fuare fiçe. Fiçe de fiçe, tóile fiçedde ítarattu fiça há foredde, íte sorai nozane de. Sorai zainto bóli, sóoilto bóli. Otóba mari di baade urar mazé gúm zai táikke de tolla. Goruye dán hái faijjé de. Ar noóile íte zodi cúndor gorí sóoilto, otóba sóolile yó, sóoli abbar zana yó foribó. Sóoli zana mani hondilla faribá? Sóoli zana mani, kiyal goijjó ze ikká só, ítara age ítara aiyók. Sóoli zana mani kiyal goijjó? Goru íbare hoddúrot garibó, honnór mazé zukkuça dibó, honnór mazé tiya garaibó, rosi hoddúr dibó, keéngorí bañdibó, hín beggún gaiyóttu zana foré de náki ailla fuattú? Ailla fuattú zana foré de. Goru zodi sen fola mikká ó, ene les dóille foijjonto folor nan duñr de, endilla íbare rosi dile háçibo né náki nafa diya foribó? Te nafa diya foribó né noforibó? Ibá nafalla ek náki golar mazé ene dori dile ói zaiboi? Yián gaiyóttu zana foribó de náki aillattu? Aillattu. Aillattu zana foribó. Gaiyór goti buzí baade honnór mazé gara foribó, hoddúr rosi diya foribó, siñor rosi diya foribó né bor rosi diya foribó, nakot diya foribó né golat diya foribó, yián gaiyóttu zana noforé, zana foré de ailla fuattú. Kiyá soroiya honnúa? Ailla fua. Ela eçé hottú aiyó. Añárar musolmanot Allah pak Robbul Alamin añárar malik honnúa? Allah. Allah zeéñtte añárar malik, Allaye añára beggúnore banaiyé de ailla fua. Góror mazé asé de añárar femili ziín asé, iín beggún añára ailla fua hísabe tarálla soraibólla añárare gurúp raikké. Tóile gaiye zodi dán háile, gai soraibólla raikké de górot asé de iín gai, nauzubillah, e moiddé no abar, guccú ói zaibo ítara ya. Mesalor mazé gai boni zargói de uá. Ei ítara ze añára, ítarar ailla hísabe tarare zeéñtte sora foribó. Sora foredde óile añár femilir maiyafua, añár bouwa hondilla gorí solibó, hondila gorí solaile rosí hoddúr diya foribó? Híbare mari mari bañdí era foribó náki nosíhat gorí gorí bañdí era foribó? Náki híbare nise así loi góror mazé bua gorai era foribó? Híba neelile keén óibo? Iín beggún zana foribó de morotfuattú né náki maiyafuattú? Morotfuattú kiyá híba táilla? Uínde góror ginde gorur mesal. Ítara dán háibo mani, ítara zodi góttu neeli, bepordayi solodde óile, Islam moto no solodde óile, hé noóile tara soli no zane, zanok ba no zanok, ítarar zagar mazé fusar gora foribó de, fiça há foribó de, hattú. Ailla fuattú, ailla hon tara? Añára. Malike añárare zeñtté ailla fua raikké, góror gorur mesal diyé de gaine zodi, hono mikká zodi córiyotor gira báñgi zodi dán hádde óile, guná gorédde óile, hétte malik Allaye maribó de zamai guruf fuare. Tóile guruf fuare zeñtté maribó, guruf fua íbattún keéngorí íbare sora foribó de yían kanun. Gaiyóttu zanon zoruri de náki ailla fuattú? Ailla fuattú. Tóile añára zehón ailla, añárattú solai zana foribó. Ela ín de gorur belar mazé gaiyóttu zanon nan zoruri noó de. Musolmanor belar mazé, musolmanor hoddé ínor mazé maiyafuattú yó zanon nan zoruri, morotfuattú zanon nan zoruri. Maiyafuattún aró kintu morotfuattún dobol zanon nan zoruri. Tóile porda hoddé jinis yían cúdu maiyafuaindólla zoruri de náki añárattú yó fúnon nan beci zoruri? Beci zoruri. Yían kiyal raikkó. Étella morotfuain muúntu loiyóre ín cúru goijjí de aññí. Ar noóile toó maiyafuaindór jomaat dahá faitam. Allahu akbar kabira. Ela aiyó. Aññí aijjó, tóile aijjó cúru gorí uddá no fariya. Ín sualor juab dite zargói somoi. Kiyal goijjó. Yárfore hoddé huzur, Islamor mazé foroda toroda hoddé hín, hín de no buzílam. Keén no buzíla de? Maiyafua uggúare góror bútore eéngorí bañdí erón, Islame eén hoó de néki? Bañdí eriyóre, góttu neelto no diyóre, ki buzáito saádde? Keén óibo de neelile? Ar neellí eri aññí, emarjensi burha uggúa asé de íba gaat diyóre ekká gorí sódi lagi eri duanot. Emarjensi burha íba sinó né? No sinó? Halawari dufatta uggúa asé de íba bang gorí gaat dite 2 sekend uddá no lage. Ehón gaat di mottor somonit foóñsigói. Fouron. Íba óilde emarjensi burha. Íbar nam aññí di diri emarjensi burha. Allahu Akbar. Híba gaat diyóre, toi tuñí góror bútore tái faro edde maiyafua, íba gaat dika za foijjé, durut ká dur di no faro. Accá, gelo. Hóde eçe giyí bóli eçe hone ki, eçe aññí eçe giyí ri, eçe hone hái felaiyé néki añáre? Eçe giyí ri, honnúa eçe gilé mottor fosi zagói néki? Dikké mottor ben borbad giyói néki? Keén de, gilé keén de, eçe hone ki gorér néki? Hotá loilla hotá ya. Mane aññí maidde no hoóidde, aró ziín bura bura hoó, iín no hoóidde mukóttu. No zaní de no, zani bála gorí, maidde no hoóidde wa. Hotá buijjó né ze? Baáre neeli, hóde yót giyíri, fotót tíaiyíri, añár loi duiyór maittéri, añáre hái felaiyé néki? Ki gorér néki eçé? Hone ki gorér néki? E doronor goi hotá, hotá, hotá hoó. Tóile yían kiyólla hoó, yían hoói faribó né no faribó, e sombonde age onoré buzái di. Islam hoódde yían eén ekkán dormo, ze dormor mazé ze honó ekkán guná ham hoódde yíanoré bondo goittó mone hoódde óile, yíanor mazé foóñse de ziín rasta ól asé, Islamor mazé yíanoré yó bondo gorí diyé. Hindu, kafer, Mog, Dum, Kristan, zedúkkun asé Islam baade oinno dormo, fottíek dormor mazé zena hoódde yían haram. Monot táibo né ze? Ósse zodi tarár dormor mazé uddá honikiyé zodi zena goijjé de lói fadde óile, háf baijjá fán baijjáibo. Fainná baijjá fán baijjáibo zodi fa. Zodi zenát lói fadde óile. Toi zenát baade aruin ká, aruin firi. Mone hoilé golat dóri dóri somudurot lamok goi. Mone hoilé gari gari duñrok goi. Mone hoilé ek sáte ek sátta ói fori tákok goi. Uddá muddá solok goi, honó hóbor nái. Zenát zodi baijjé de óile, zenát laimmé de óile, hétte honódin honó dormoye sári no dibo. Tóile ítalla haram, cúdu zenagan. Oinnogín ki no? Haram no. Islam dormo hoddé yián en ekkán dormo, ze dormor mazé zena zen haram, haram foijjonto foóñse de. Rasta hodin zin asé, ze rasta diyóre zena foijjonto foóñsibo, iín uddá haram gorí diyé de, en ekkán cúndor dormo, cúndor dormo, yiánor nam ki lam? Islam. Yiánor nam Islam. Hoddé huzur endilla ka? Kende rasta tasta hoddin ki hotá hoó? Arobi bácar mazé ibáre hoó de sodde zoraye. Sodde zoraye. Sodde zoraye mani Islamor mazé sodde zoraye gorí di. Onorá agottú endi buzai. Tablet haram né? Onorá hoi faro de hotá. Tablet hoddé añí no hái, hon nane no haram, añí sodori gorí de na. Soil sodori gore fán, añí ekkán sodori gorí de, añí tablet no hái. Héen óile halal ói zaibo niki? No óibo. Tóile hone kiyé zodi kine de óile, hoó de añí cúdu kini de. Kiyólla kinor de? Hoó de iín añí kini kini añár ailla fuolore diya fore de. Kiyá? Ítara tablet uggúa faile sára din ham gore de. Kinoiya. Kina halal ne haram? Haram. Besa ka? Haram. Há ka? Ére main haram óiye de hágan. Háganore bondo goríbolla Islame hoódde besa yó haram, kina yó haram. Besoiya zodi no besile, kinoiya zodi no kinile, hoiya hái faribó na ar. Há zen haram, besa adde kina yó ki? Haram. Kiyá? Besa adde kina óilde rasta, rasta indi. Hoiya háibolla suzuk faibo. Etolla há zen haram, ora hottú besa adde kina diniyan haram. Islam hoódde yiánor mazé zena zen haram, haram foijjonto foóñsibolla zedún rasta asé, rasta ki? Sóge dekón, muke maton, thénge añçon, e sóge dekár dara, fotór mazé Saudi háito emergency burhaga dine aille de, ibáre dekile mottor ibá har beçi hon óibo, biyata na biyata kessú sek no goribo. Híbar fisali dóri, egana sinno di, banda foijjonto foóñsi, ar eddin rum foijjonto foóñsibo. Fotór mazé durot cúndor mikká maiyafua uggúa dekí hoilé dam gorí zam mari berai dóri fare niki? Hon asé? No fare. Zodi endilla dóre de óile maincé maribo de duror hotá, íba cúru no goribo fiça age. Kiyá íba eka cúru gorer, íbar izzot basa forer dua. Sóba maiyafua íba lagai dekí de deng hoibo buli hámaká íbar izzot tán basibolla íba maramari cúru gorí di. Izzot basar dibi. Asolor mazé íba eddur gom maiyafua óito buli ki fotót en gorí tíaito né? No tíaito. Toi e maiyafua íba sorasori dekí mottor honodin zenar mazé mubtola no. Dekké de yián tuloti cúru ói zena foijjonto foóñsi de. Main ek nombor rasta óilde deka. Yar baade aste aste foriso di di, no dekíto buli íbar fisali dóitto né? No dóitto. Zai baade bandar mazé añí nafúijja manúic no né, tuáñra bole nafúrar. En ten foriso di, en goitte en goitte aró ki foijjonto foóñse goi? Ekkuare gujja foijjonto foóñse goi. Ó, hoiyé diri, íbarare forro goi diri. Ken goittam? To, engori engori foriso di areddin dham mare. En goitte en goitte sóge deka haram, zena zen haram, sóge dekon nan haram, íbar fise fise zon nan haram, rasta iín bondo gorí diye coriyote. Zena zen haram, deka yó en haram gorí di, kiyóttu basaibar moksod? Zenattu basaibar moksod. Sóge no dekíle, muke no matile, aste aste zena foijjonto foóñson nan sombob no. Islam dormo baade oinno dormo ye hoódde hondilla, hoódde maton, hácon, kettali goron, iín kella haram óito, direct zena haram de. En hoói baade iín kúla raikké rasta. Rasta iín zodi kúla raké de óile hámaká zenat no foribói? Foribói. Islame hoódde zenat foijjonto foóñsibolla rasta ziín asé, iín beggúnore zodi bondo gorí de, honodinó zenar mazé foóñson nan sombob no óibo. En hoói Islame iín bondo gorí di. Tóile, فزنا العين النظر، وزنا اللسان المنطق، والنفس تمنى وتشتهي. Maiyafua uggúa dekíle mottor, deka yó haram, zena zen haram, deka haram, deka yián rasta, zena foijjonto zonor rasta. Allah pake zena zen haram, son nanore yó haram gorí diye. Tóile saágan rasta, rasta yián coriyote ki gorí diye de? bondó gorí diyé de, zenattú basaibólla. Tóile maitté bóli, dikké bóli, foóñsi giyói néki, foóñsi zagói de noó, yián córiyotot háram gorí diyé de, zena foijjonto foóñsibo de tolla. Kuranor mazé Allaye direct zena no goijjó en hoiyé de noó. En hoiyé de ayat asé, kintu uggwá ayator mazé hoódde Sura Bani Israil, 32 nombor ayat. Ayat ibár mazé hoódde, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." Ó duniyar manúic, saiyó, saiyó, zena de no goríba, no goríba, zenar hañsé uddá no zaiba. Zenar hañsé no zon mani no son. Zenar hañsé no zon mani no maton. Hoódde huzur, no matile, no dekile, mesej gorí faribó né? Mesej gorá hoódde yián ator guná, baf hoódde óile demagor guná, añçó hoódde óile añçi añçi giyó de théngor zena. Tóile beggún zena am ói zargói, direct gujja foijjonto foóñsite, ziín rasta asé, rasta iínoré córiyote bondó gorí diyé. Etálla Islamor maidde honó uggwá maiyafua baáre neela, dahá cákki gorá, mata háñca, iínoré haram gorí diyé. Ó Allah, hoddúr uddá guná de hoi faro né ze? Hoddúr uddá? Añára zodi basito saidde óile, añárar maiyafual honódin neeliyóre leftinot aiyón uddá cómbob no óibo. Eddúr, eddúr. Endilla guñça kemfo mili, acá gorí 100or mazé fañs zon táke no ói fari. Direct córiyot mutabek forda loiyóre solibó de endilla. No táibo, córiyote zendilla hoiyé endilla. Hoódde huzur endilla beci asé to. One mait faiyóre ar en misá hotá ká hoór. Bazi zedún añárar yiántu muúntu maiyafuain añçi za, beggúnottu át moza, théng moza, bottú sáti ekkán dóijje, baade keén forda bola maiyafuain gorí zadde. One iín sogót no bazé onottún. 100or mazé hom az hom 50% óile hoó no óitto né? One 100or mazé 5% uddá asé né hon óibo? Fañs zon uddá asé né hon óibo? Enkella hoilá sual uggwá no aiyéra. Tóile buzá zadde onor hotá. سألتموهن متاعا. Zodi tuáñrattú honó ekkán maiyafualottú kessú luwa foredde óile góror bútottún, فاسألوهن من وراء حجاب. Fordar añçálottú tái, yián lager, uán lager, bacón lager, uán lager, e dóronor hotábattára hoói baade tuñí kúzi kúzi logói. Kúzi loi baade. Yá ki goré? Meheman dhaikké duwa, gorbator baade beci gorí aiccé górot. Hoddá uggwá héilla mikká óiye niki, ibá dháli di, háli gorí baade ibá hoddá passport banai, duñri olat gólogói. E, eçé beça uggwá hoçé ar en hoilé, salonolla aiccóm de. Salonolla aiccé de bóle. En gorí no goilté Allaye mana goijjé to. Allah hoódde tuáñttú salonor hoddá lagók, bosí lagók, bacón lagók, eçé bútore gola no zaibo. فسألتموهن، وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Zodi tuáñttú honó jinisor zorurot óiye de óile, hétte tuñí baáttun bútottun tái sual gorí gorí, baáttu sual gorí bútottu honó ekkán jinis maga foillé magilo. Eçé no goilló. Tóile maiyafuaré bútore táito hoiyé, morotfuaré eçé zonottún ruikké. Zai no faribá? Laat dóile zorurot, fusár gorí gorí, sual gorí gorí loiba. Maiyafua aijjó góror bútottú neille né? No mate, no neile, elaiyó. Maiyafuar góror mazé asé, honó uggwá morotfuaye dhak diyat táikke. Keén hoór? Ó Abdus Somod bói, ó Abdus Somod bói, eçé górot honókiya nái. Asé de cúdu uggwá lehár maiyafua. Fuañti uggwá asé de dudor zadu. Dudor zadu mati fare né? Mati fare? No fare. Héen dóile maiyafuaye juab no dibolla, maiyafuare dhoóñr gorí no matibolla, maiyafuare alga gorí cóindole no matibolla, waásot fúinne Allah mana goijjé. Yíanolla íba mati no farer. Mati zani baade yó mati no farer. Mati zani baade yó mati no farer íba, uba to asóle mati no zane, gura uwa. Te ehón Abdus Somod bói, Abdus Somod bói, en goródde íbare juab hone dibo? Sual. Hoóde honíkiye nái de, étalla añáttu dhak diya ere hoó foijjé de, añáttu tuáñr futuinnar baf nái, en hoó foijjé de. Faribó né? Faribó né no faribó? Yían buzá dibolla onoré hotá yían tulí dóijji de. E maiyafua íbaye ze honó uggwá maincé zodi dhak dedde óile bondúye dhak dito aicé. Dhak doiya zibá asé íba Abdus Cukkur bái. Dhak doiya uwá ki bái? Dhak zaré der íbar nam Abdus Somod bái. Abdus Somod bái hoi dhak der. Abdus Cukur sáfe Abdus Somod báiyore dhak der de, "Ó Abdus Somod bái, asól mazé íba górot nái." Héen ódde óile maiyafuattún hámaka zoruri juab diya foredde óile dui surot. Ho surot? Ho surot hoiyé de ze? Ek nombor. Ek nombor ot mazé íbaye juab dibo. Keén hoi? Eçé hon Abdus Somod? Hon Abdus Somod? Eçé honó Abdus Somod nái. En hoilé Abdus Cukkur báiye zodi fúne hotágan juab fán, fír, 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 fír aino zaibo. Gorom hotá fúinno dua. Aibar sót zodi fotór lop fa, hoibo de, "Ó bái, ó Abdus Somod bái, bondú, tui ó bái íba góror mazé ki anili? En dangini uggúa ken górot ainnos? Endila ken hora hotá ho? Sári no farodde né, gunari diya foredde né, inare hosana." Mani eddúr raká giyé maiyafuar uore. Honó muhábbot tuhábbot aiccé né? No, iye raká giyé, ar zindigit aññí dhak no dibou. Yar baade ek dhoil dhoil diba. Tóile rag gorí no zane maiyafua, dhangi mikká no, sída sáda mikká en hoilé, híbaye juab dibou. Arek surote juab dibou, juab hondilla, nak sibi dóri. Keén hoibo so, onoráre daháiyum na, ekkore fettikelli, nak sibi dóri zodi hoó, "Eçé Abdus Somod bái nái." En hoilé nak sibi dórile awaz bodoli no zagói? No mato kó? Awaz bodoli giyói, íbaye fúni baade zuri zuri aái zaibói. Borabor zodi Abdus Somod báire lop fa, "Ó bái, tor bou de gom gorí cúndor gorí dhaijjílam, edún cúna dibi goijjé de beça tui. Mottú beça nak kaçar dhíkka laiggé óine?" Hoibo né? "Ó bái, íba de nak kaça. Biya goijjé de íba matut, mati uddá no zane, uth kaça né nak kaça hone hoibo? Mattó mottún endila endila mikká laiggé. Muhábbot giyé né naki?" Aró zan, íbare dei no fare fán ekkán sifot dilot goillé. Dei no fare de endila ekkán dilot goillé. Accá, e dui surote juab dibo ya. E dui surote juab no di, maiyafuaye zodi en hoó ya, "Ó, añár futuinnar bafor bondú né? Aiyó na, ehón aibó ekká gorí bazarot giyé de, bandat boiyó. Futuni, siyargán ekká loi za de goi, tor ankelore." Aññí de hoi no zani, mat siyon mikká óite buli cúndor gorí hoitam, aññí tará hoó de. En siyon gorí mozar bacá di zodi futunire oçal de, íte fúni baade hoibo de, "Bazi, mat kén en cúndor, íba cúndor hondila hone hoibo?" Aste aste boiyóm boi, ham no táile yó bandat zai boi baade cúndor gorí golfo cúru goríbo. En goitte, en goitte arek din sai táibo. Abdus Somod bái duazari hamot hoóñtte za, rasta kúlibo, en goitte, en goitte fakgór no, gusólhana no, guñça gór tar nizor ói, bisána foijjonto foóñsibo. E bisána foijjonto foóñsor goi de, miça gorí awaz uggúa diyé de íbattú. Yala aiyó. Allah pak Robbul Alamine dhak mari hoór. Sura Ahzab, 32 nombor ayat. Hotá ziín aññí hoi felaiyí, hín beggún ayat ibár mazé hoiyé de hotá yá. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Allah dhak der de, يا نساء النبي, ó nobir bouain. Hone dhak diyé de? Allaye nobir bouaindore dhak der de, ó nobir bouain, لستن كأحد من النساء. Tuáñra oinno oinno maiyafuaindor moto tuáñra no. Ar zaga no faddi. Edde hondilla, ó Rohingya maa boinain, tuáñra oinno decor mazé ulenga ulenga duñredde, hínor moto tuáñra no. Hínor moto tuáñra no. Tóile tuáñra hodin Rohingya maiyafuain, ziín pordar mazé ek nombor, sára biccór mazé mochúr Rohingya maiyafuain, beci pordacíl de yián. Endilla maincór fuain tuáñra, endilla koum tuáñra. E Rohingya maiyafua, tuáñra oinno oinno decór maiyafuaindor dhíkka no. Tóile tuáñra mone hoó de en soli no faribá. Allaye dhak diyé de, ó nobir bouain, tuáñra oinno maiyafuaindor dhíkka no. Toi noóile keén gora foredde? لستن كأحد من النساء إن اتقيتن. Zodi tuáñrattún dilor mazé Allar dhor táke de óile, nobir bou óile dhor táka foribó, Rohingya maiyafua óile dhor táka foribó. Kiyá tui Rohingya maiyafua de tolla, uçá hottú hoódde tui nobir bou de tolla. فلا تخضعن بالقول. Honikka zodi endilla dhak thak maroiya tákde óile, tuáñr mukor awaz só góror bútore táki norom torom di miça di no diyo. Kiyá? Endilla gorí zodi dódde óile, فيطمع الذي في قلبه مرض. E dhak doinna Abdul Cukkur báiyor dilor mazé zodi nefakor biyaram, munafikir biyaram tákde óile, hétte ibattún tuáñr miça awaz iba fúni munafikir mazé bari zaibói, aste aste tuáñre loi zenat mubtala óibo. Maton háram de né náki zena háram de? Zena háram de. Tó maton ká háram goijjé, matiyóre awaz ibare yó tó ekkore bisana foijjonto foóñsibo. Tóile rasta yíanoré Allaye ki gorí diba lage? Bondo gorí diba lage. Allahu Akbar. Aijjó maiyafua góttu neille né? Amato kó? No neille. Bazi baáre nelai uddú no faijjum bolla. Somoi de fúrai zaibo, amar lager baáre nelai, nelaite nelaite ar uggwá ayat pec gorí. Hoto góror bútore asé ni? Beci gom maiyafua, wallahi. Ó bazi, engán sobbita maiyafua. Onekiye no udda de garamo. Kintu ei ítara góror bondú bandób, ítara góror honor egena gucthí, ítara góror baandat gile óiye, hámaka ibáye sollot sollot gorí gorí, ítare cúndor gorí awaz di di fúna, engori engori zibá za híbare fain gorí fele. Baáre no neile górot tái ham gorí dibi. Endilla acá gorí nai falla onorar ikká. Nai, furaiya hoór. Elaiyo. Onor góror mazé zodi báiyor bondú ól góror mazé aiccé de, góror mazé ai bondú ól boiccé de, hána háibolla, bútore, góror bútore meheman aiccé, itaró maiyafua ól asé, ítara zodi lorasora gorér, baáre baandar mazé morot fuain de hána hár, onorar nozorot báiccé né endilla gór? Fottek góror mazé endilla há de no ni? Beçiyain bútore táke, morot fuain baáre hána hár asé. Hána hádde thaimot baáre baáre morot fuain boiccé de eçé, bútore maiyafua ól añçibo de, añçibar cót mat de nuaibó nuaibó, añçibar cót mazé tañe tañe basi baade forot forot uggwá awaz ódde, otóba thengor mazé nofur finde de, zunnur zunnur matedde, átor mazé dur haru finde de, át uore mikká tuler, nisor mikká lamar, gorure holom diye fán mater, 24 gónta. Endilla zodi mate, awaz ibá udda baáre morot fuain boiccé de ítara no fúnibolla. Allah pake mana gorér, e maiyafua, tuáñr mator awaz de nuaibó nuaibó, tuáñr zunnur zunnur átor haru adde thengor nofuror awaz udda baáre morot fuain de fúni no faribó. Baf ógoi ela mati fare né? Ar taharor awaz zodi baáre fúni no fare de óile mati faribó né? Allahu Akbar. Hóde yián or mazé osubida ki? Harur awaz fúinne bóli ebbe eddur udda. Harur awaz ó fúni no fare né ki, ki hoó? Endilla uggwá córiyot asé né ki, noiya moloi uiththó de né? Gorom gorí hoó diya. Noiya moloi uiththó de né? Noiya moloi ká uçí tam. One juab ó faiba bála gorí. Baáre boiccé de zinuwa, Abdus Salam adde Abdul Amin tará, ítara gul gorí boi hána hádde thaimot atikká zunnur gorí maitte mattor harur awaz. En óile eddur foijjonto zunnur gorí mate de harur awaz, híba buró óibo né, hoiccá óibo né, guró óibo? Hoiccá no óibo? Íba hámaka gór goillá maiyafua óibo, zunnur gorí maitte de íba. Héen ódde óile baáre zará Abdul Amin, Abdus Somod tará boiccé, fuañre fuañre héyal goríbo, zunnur gorí maitte de mani íba bura no, íba hoiccá. Zunnur gorí maitte de atiyan hottór hon óibo. Maiyafua íba hámaka juan óibo, hala né ranga hon óibo, íba cúndor né hon óibo, hoddúr lamba baiththá hoddúr hon óibo, baáttu aiccé de náki taró góror uggwá hon óibo. Engoriyóre bafat hána hái eddúrot cec goríbo, hána hái eddúrot hoi no faribó. Zodi monor mazé nefak zodi táke de óile, e góttu neilibolla, binna fozor óite loi mogorib ottam boi táibo, táibo de íba neilibo, honnúa saiyum, íbar fisali dóra foribó. Tóile zunnur gorí awaz fane, e duggún kolfona matár mazé goráiye de kiyé? Cúdu zunnur gorí awaz faiye. Tóile Islamor maidde maiyafua íbar sombonde bafani tuli diyé de, bafani yián no uçíbolla, e zena inor mazé mubtala no óibolla, córiyote hoódde tuñí do matonnan haram de haram, zunnur zunnur, nofuror thengor awaz bair onnan udda haram. Dolil, Suratun Nur, 31 nombor ayat. Allah hoór, ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. Ó duniyar musolmanor maiyafua, sais sais, góror bútore loribi de, soribi de, añçibi de, zunnur zunnur abas ibá baáre no aiyé fán, baáre aiyé de óile, bútore uggúa tuñí cúndori juan maiyafua asó de yián, baáre boiccé de morotfuainine zani félaibo. Yián óilde torjuma, Kuranor maáni. Foila buzáibolla, buzíbolla onoré sistem gorí hoiyí de. Tóile ela yó, e maiyafuar abas sónde no faribó, no faribó. Maiyafuar lorasorar mazé táhor matá edde haram, matá edde haram edde óile, maiyafua íba duanot neeli hoicca fuaindólla gofi gofi fanai faribó. Ó bazi re, za góttu, ela góttu neelibar ar honó surot asé né? Maiyafua íbar zodi abas, théngor abas adde átor hárur abas uddá fúni faro de óile íba góttu keéngorí neelibo? Eén agi óiya, aijjó góttu neille né? No neile. Góror bútore tákar mazé aró beci bidan. Góror bútore táibo ri, góror bútore tákar mazé hondilla gorí táibo, héçe hefazot keéngorí táibo, iín sompurno Allar nobiye hadisot, Allah pake Kuranot boyan gorí diye. Nobi alaihissalame ki hoór ekka gorí fúni só tóile. 1171 nombor hadis, 72 nombor hadis, Tirmidhi Corifor rewayot. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تلجوا المغيبات، فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Allar nobiye formadde, "Ó ummot, saiyó, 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 ze honó góror mazé zodi itaró zodi morotfua no táke, héen óile ze góror maiyafuattún morotfua górot nái, héndilla gór yíanor mazé tuáñra no zaiyó." Maiyafua nái de, morotfua nái de gór yíanor mazé no zaitó mana goijjé de mani Malaysia asé de íbar górot no. Malaysia giyói zamai nái, héndilla górot hó mana gorédde no. Yían de no zaiba, no zaiba. Abar eçé hottún zamai mori giyói, morotfua nái, ítaror no zaito hoódde no cúdu. Ítaror de no zaiba, no zaiba. Bolke zamai etún nái, Kutuf Alom bazarot giyé, otoba nomaz foitto giyé, zetún mazé zamai nái, etún otudda, tuáñra morotfuain ummotor, saiyó, endilla uggúa zamai nái de maiyafuar górot udda tuáñra no zaiyó. Kiyá? فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Tuáñrar roge roge lou sole de, lou sole de roge roge cóitan duñre. Hoi no fare, zamai zodi bazarot giyé de thaimor mazé tuñí zodi gosó, hétte cóitane ibare cúndor banai di, sun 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 óileyo atta no faibo. Kiyá honi giyé nái diba zamai nái de tolla. Zamai nái mani Malaysia za no foribo. Zehón giyé tohón nái de eddur. Bazarot gilé udda ar endilla zamai saiba de itar zamai ó asé né. Zodi nái, bazarot giyé, duanot giyé, otoba mosjidot giyé, za zaibo? Amato no zaibo. Yá en goré de no to, yá ki goré de? Hóde añí, añáttu somoi zar goi ni, añí zai goi ni. Bondú, tuñí aiccó, yót boiba, saá faní dibo, tuáñr bábi loi gofi tofi zaiba goi diri. Keén lage? Hondilla doiyus sówa. Cúndor gorí lagai di giyé de ebbere. Hóde añí ekka gorí 2000 ittu ekka aite deri ór. Yá eçé hodin bikac ola fathar de asé yá góre góre. Untú thiañ fathaiyé de bóle, bikac ola íte kora lain loi félaiye ítar górot. Endilla hodin bair óiye ehón bortoman. Mani zibá aiyé íba kore, héza foicá goi fán. Zibá aiyé íba céc. Mor bazi ól, yián haram, yiánottú basibálla beci huciyar. Hóde giyé diri añí thiañ loi di feçáiyi bóli ki goijjé niki eçé? Ki goijjé de no, endilla di feçáiyos ká? Doiyus ká? Ek sekend olla foijjonto bordac no ówa foribo zodi iman táke. Doiyus olla honó zaga nái. E sombonde añí hoi. ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر، والعاق، والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, duniyair maze tin kisim maincólla jonnot haram. Jonnot haram mani huzur jonnotot no goliyum deri, jonnotor dorozar muúntu tiyai tái no faijjum né? Osubida nai, no goillum, baáre tiyai deikkó. Faribo? Amar to. Akérotor maze zai, ما بعد الدنيا دار إلا الجنة أو في النار. Duniya yián céc ónor baade óile jonnot, óile jahannam. Jonnotot no zon mani, eçe honó nanaró, dadaró, hóoró bari, bondur bari nái. Uzu uzu za goríbo de kiyót? Jahannamot. Jonnotot zai no faron mani oboicco hoçé zaiboi? Jahannamot zaiboi. Dorozar muúntu tiyai dekkóm dóri jonnotot no golile, no zaile, en hoi faribo né honó? Hoi no faribo. Tóile jonnot háram mani jahannamot hámaka za foribo. Endilla tin kisimma manúic, ek kisim óiye de córabor adi, sob somoi córab há, córab hána félai no farer, tablet kur, ítalla jonnot háram. Jonnotot no zaibo mani tóile ki wajib ói zaiboi? Jahannam wajib ói zaiboi. Oçá hottún, والعاق, ma bafor naforman, ma bafor naforman hoddé íballa jonnot háram, jahannam wajib, hoó noye. Tin nomboror mazé والديوث, ar uggwá óilde ki yus? Dor gorí no hoiba yá? Doyus karé hoó de? Bazarot bese né? Kezi hotiya? والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Yián direct torjuma gánore endilla gorí hoó, buzíbolla. Doyus hoó de ó manúiccúare, zibáye niki nizor bouwe faní añçáibolla gele mator loi, main roador rastar hañsar mazé alga furuc fuaindor muúntun faní boille, ite dekí dekí, yiánore zodi boddac gorí faredde óile, duanor mazé te boi táikke de thaimot, bouwe zodi fua kúler loi accumulla zai faille, yiánore zodi ite dekí boddac gorí faredde óile, tar nam doyus. Tar nam ki yus? Kiyá boddac gorí faijje de? Boddac gorí faredde tálla. Hoó de ín fukkuilla adde fosíngkuilla, añárattú honó forok nái. Añára direct báiyor nan. Aijja yót así de Allah dile 9 bosór óiye. Báiyor nan bóle. Báiyor nan de, bái no honó? Allahu Akbar. Tó huzur, góror mazé uggwá diyor asé de, íbar mosola hondilla óibo? Diyoror mosola hoilé onore eddúr lamba ya. Baittar mazé hoi félai. Diyoror muúntu forda gorá foré hoddúa diyo óiba, diyor nan dhoraito óiye hoddé. Eddúr serious no loiyó. Serious no loiyó. Endilla forda ín tó ma bafor muúntu yó gorá foré. Zeddúr forda gorá foré. Roksot asé de, roksot, roksot. Hondilla roksot? Góror mazé mojbur óiye, honó kiyé nái. Hámmakka zorurotor uore guarantee. Hámmakka íba no aile zorurot noór. Hámmakka íba ezzon asé de, honó kiyé nái. Góror mazé diyoró táa forer. Ar mikká alada honó góror bebosta yó nái. Héen óile bela zorurot aiyón nan mana háram. Zorurot fadde óile zorurotor uore cúdumatro ceheragan kúla rakí di, átor surgiré óite namazot zeddúr forda luwa foré, héddur forda loi, e diyor hoddé íbar muúntun zorurotor uore aiyón nan roksot diye. Cúdu zorurotor uore eddúr. Tóile diyor nan hoiyé de huzur, baijja dura diya foitto diyo óile. Mootor nan dhoraito hoiyé íbare, moot, moot en hoiyé de noni, moot hoiyé de kiyólla faron né? Ítattú ekkán passport asé. Yián óilde diyor de yián. Gura badda. Onorare eçe diyorore ki dhake? Gura bái, ar noile gura badda. Eçe honle rumot. Báiye dhak diyér ar. Aññí, aññí, aññí badda, aññí. En hoiyér ar. Ela bouwe fúañti fúañti, gura badda né? Eçe ki re? Hóde, uggwá bol tuaidde, haçor nise golai dilam de. E haçor nise bol tuaito zai faribó de. Ítarar góror futuinna de tálla. Ítattú cúzuk beci asé de tálla. Córiyotor mazé taré moot hoiyé de, asól mati ki no? Moot no. Baáror gúare kiyólla moot no hoó, hoón accíl de baáror gúare na, góror manúic uggúare moot hoibó ói táikke córiyotot, córiyot eto fool óiye de no, kiyólla hoiyé de báfi só. Yór mazé dorozar muúntun honó uggúa oforicito manúic aiyóre zodi 2 sekend tíyaile, éçe bútottun maiyafuainde hámaka, oinno honó maincé duruttu dekíle uddá cúba goríbo né? No goríbo cúba? Hot beci deri tíyai tákile mottor yót kabe dhak uggúa dekí bóle hañça faní maribó. Íba baáre né bútore? Aibar cúzuk asé né íbattú? Baáre tíyon nan uddá cómbob no, baáror manúic íba. Etálla íbare mootor nan dhoor yián hoó no foribó. Zibá niki raite dine muúntun duñribó, 24 gónta bábire dekíbo. Gura bái en hoi baade, bábiye zodi muúntun boi boi moris baçibó, yar baade matár hór hóri zaibói, dhúañ dahá di moris baçibó. Héen óile íte zodi bábi céippa íbare kessú gorí no faille yó, oçá hottú zai, Mone mone báfibo de, bábir dhikká baáre maiyafuain asé de ín, bábir dhikká óibo. Hámaka tóile añáttu baáre lan diya foribó buli hoói. Zenat mubtola óibo de tálla. Córiyotor mazé passport asé de tálla, íte góror fua de tálla, ítare bagor nan, mootor nan dhoraito hoiyé. Bela zorurot aná zaibo. Onoré aijja hoiyúm de yían loiyóre, one direct eén hoiba falla, baázi inde moloi noóre. Endilla hora hotá keén hoiba? Cúddor baf, ki bole? Cúddor bái, ki bole? Cúddor bái. Cúddor mou, cúddor sasa, cúddor ne for? Cúddor bafor muúntun zerfua zaibo de, cúddor báiyor muúntun boin zaibo de, cúddor mou muúntun bani zaibo de, cúddor sasar muúntun bazzi zaibo de. Namasor mazé zeddur forda lowa fore eddur loi. Ítarar muúntu dá, matá hossara, hédduror mazé íba baba, baba aiccé deri en hoi, fua uá thani loi bafor muúntu dud der. Endilla onorar ikká nái? Endilla dedde, ibá cúddor baf de tálla maiyafua, ibá zerfua de tálla nozor no zari, otóba íbare ekkán zerfua de tálla ekkán dilor mazé endilla aileyó dam gorí héyal félai félai eri. Kintu nozoror mazé foribar fuáñre fuáñre endilla maiyafua baáre asé de yían dilot aiccé né? Mató na ze? Aiccé. Aiccé zehón, baf zodi bura óileyó, zullum bura óileyó, bafe zehón ín dikké, endilla uggúa maiyafua hámaka baáttu biya gora foribó buli hoi, fare fare bout uar. Ki dikké de uçé? Íba zerfua hasiyote, íbare kessú hoiyó no farer, íbare dóriyó no farer, íbar loi matiyó no farer, e sombonde báfiyó no farer, báfite uddá nize nize corom corom la. Étalla hín no báfi, hín no gorí, endilla uggúa maiyafua baáre bebosta goríbolla sa. Cúddor bái, bái buli hoi zodi afosor mazé fuañti fuañti sole de yíanottún, bái de uá. Engoitte engoitte báiye boin dekíte dekíte, íba añár bái buli hoi báiyor muúntun gonzi tonzi muút gorí tulí baade kutturoti táñi finde, hoor uddá bodolodde bái buli hoi muúntu. Bái buli hoi solor eri, háf gonzi gat di solor eri góror bútore báiyor muúntun. Kintu bái zodi tuáñr boin hísabe, tuáñr boin óileyo, boinore zodi tas gorí no faille, boin íbar moto uggúa baáre maiyafua asé de hámaka íbar bebosta goríbo. Tóile fua íbare baáre zenat mubtola goródde boin. Étalla córiyotor mazé hoódde cúddor baf, cúddor bái, zamai baade aruin beggún. Tóile buzá zadde maiyafua uggúattu sob somoi, sob somoi namasor mazé zeddur forda lo, héddur forda loi táka foribó. Namasor forda hoddúr? Kualor sul óite loi hanor luti e foijjonto. Át, átor surgirar nise eddúr. Théngor tolla gín tái faribó de, théngor surgirar nise foijjonto. Eddúr foijjonto maiyafualla forda. Namasot. Toi zodi namasor mazé honíkiya nái, mosjidot, madrasar, góror bútore, rumor bútore honíkiya nái, rumor bútore honíkiya nái, héçe yó abbar huzur endilla gorí forda gorá foribó né ki? Endilla uggúa sual aiyér. Sual íbar jowab fúni so. Maiyafua uggúa zodi góror bútore forda gorédde, nomás foredde maiyafua íba, añár ikká sóna ze, nomás foredde maiyafua íba, zodi atikká hannán zodi kuli, tin bákor ek bák, hannánore tin bák gorí ho bák? Dhoór gorí mato. Hannánore tin bák gorí ek bák zodi tinbar subhanallah foré de, ettún zodi kula táke de óile, maiyafua íbar nomás báñgi zaiboi, sotor kuli giyói. Tóile maiyafualla hannán zodi sotor bák kuli giyói buli hoi nomás no foredde óile, e hannán dahái di, nizor báiyain, nizor diyorain, nizor zamai baade oinno kiyór muúntun zonnán uddá mana gorí diyé. Abar baáror maincór dhikká zendilla háram, endilla háram no. Endilla mone goríba saiyó. Yíanor mazé usit no. Han dahá diyó, gola dahá diyó, dhuwá dahá diyóre bafor muúntun, báiyor muúntun, sasar muúntun giyóri. Híba tuáñr sasa de, bái de, tuáñre kessú gorí no faillé yó, hámaka baáre zenar mazé mubtola óibo. Córiyote étalla hoódde, ítarar muúntu yó zaa no óibo. Hé, cúdu ekmatro zamai. Zamair muúntu zaa zaibo. Zamair muúntu sola zaibo. Albatta, zamaiye yó zodi badá dedde óile, baár mikká, añár báiyor muúntun, añár folanar muúntun, añár moor muúntun, itarar muúntun añár moo buli hoi sai, fút fút gorí zabi goi, tolla ejazot nái, bilkúl zaa no zaibo. Añár hotágin buijjó né ze? Tóile forda hoódde yián góror bútore engorí sola foredde. Zodi zorurotor uore baáre neela fore en óile, Kiyólla, kiyólla neela fore. Hotá buijjó? Maiyafua to foila cúrur mazé no neilibó, neili no fare hoi félaiye. Maiyafuare no neilto mana goijjé de uddá karon ekkán. Areggúa hádis boyan gorí fúañti fúañti. Diyoror sombonde hádis íba no hoiyúm, íba lamba. Somoi hom, étolla. Last íba boyan gorí. Tirmidhi Córifor 1173 nombor hádis. عن عبد الله رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة عورة، إذا خرجت استشرفها الشيطان. Maiyafuar mani uddá forda. Maiyafua hoddé íbar ortó uddá forda, مرأة hoddé aurat mani forda, عورة mani uddá forda. عورة mani ki dá? Forda. Maiyafua mani uddá forda. Maiyafua zodi góttu neele dóile, íba zodi susukka haluni óileyo, íba zodi cehera zendilla óibo goi, suk beci cúndor, íbar ga beci cúndor, cúndor no óileyo, íbare cúndoijjo bana dibo, baáre neelile cóitane. Baáre zodi susukka hala uggúa neille de, góror uggúa hóuror nan cúndor óileyo, hóuror nan baáre neille de íbare cúnzun cúnzun ador ká lage. Íba ador lage de no, cóitane íbare ki gorí diyé de? Sázai diyé de, ador lafán bana diyé de. Etolla maiyafua zendilla óibo goi. Ehón añárar somazot maiyafua forda gorá fore de hattú, zibá niki abiyata, aijjó biya tiya no de, íbattú bóle forda gorá fore de. Híbattún aró teri dhabol forda gorá foribó de maiyafua zibá biyata. Zibáttu zerfua biya dibar ottó óiye, híba zodi forda no goré de óile beci hóti, ekkán no, beci hóti. Ki ki hóti dahái. Ek nombor ot mazé maiyafua íba, íbattú corom háya giyé goi. Kiyá, biya gorí baade corom háya no táke, corom zette giyé goi, ze kono morotfua, morotfua honnúa hondilla, baiththá gom ne, hóraf gom, baiththá gom ne, dhoóñr gom ne, boli gom ne, leça gom ne, iín beggún test goijjé de hone? Amade go. Kiyá íba ye biyata zette giyé, íbattú íba practically fai félaiye de. Etolla íbattú nozor, ubattún aró geheri beci óibo yíanot. Añár hotá gín buijjó né? Geheri beci zettó óibo, íbattú beci forhez gorá foribó. Ubattú nozor hóraf, nozor zeddúr no zaibo, yáttun aró dhobol gorí nozor hóraf zaibo de hattún. Biyata ubattún. Biyata íbattú zaibo hámaka. Tóile zadde óile hóti, ek nombor Allar hókum. Maiyafua hoiccá ubattún aró íbattú bec geheri nozor zadde hísafe, híbare beci hókum Allar fokkóttun. Ar uggúa, arekkán karon, e maiyafua íbaye Allar hókum no mane, no mane, híba neille de yíanolla, íba beforda soille de yíanolla, fiça há foribó de hattún. Zamaittú no, zamaittú yá há foribó, íbattú yá há foribó yá. Kiyá zamaiye no sole de. Zamaiye no sole de tolla, ailla fuattún gaiye dan háiye de tolla, ailla fuattú há foribó. Há foredde óile zamair hók ekkán baáror maincóre daháiye de yíanolla, zamair ekkán hók baáre daháiye de yíanolla, zamaire yó juab diya foribó. Tóile juab hozonore? Eçé hottú Allare, eçé hottún zamaire, duizonoré juab diya foijjé né? Amator ko foijjé. Arekkán boro hóti yían dahái. E ítarttú zodi uggúa maiyafua táke, maiyafua híba hone mikkattú hoór saile, fúañti fúañti hoibó de, "Bazi, ma sa, zi sa, ma sa sa na hondilla beforda sole." Maye hámaka ziyó, hámaka maar dhikka solibo, maar dhikka beggún guribo, baáre neili fan háibo, duane duane guribo, bazare bazare duribo, ítaró zerfua anile bála no óibo. Zerfua uar zindigi gán boiçó ói giyé de, maar sola ki óiye de? Hóraf óiye de. Tóile uggúa abiyata maiyafuar de biyata maiyafua loiyóre hoddúr bec kom ói giyé de hon né ze? Eddúr bec kom. Teri dhabol zoruri. Zibá biyata, híbaye mone gorédde aññí buró ói giyí goi, nati futi dekkí, nati futi dekkí, en hoilé zamai ká raikká, zamai íbattú zagói hone mikká. Zamair zorurot ká óiye tottú? Zamair zorurot óiye de no ni, aijjó nati dekí baade yó. Toi zamair zorurot óiye de óile tottú hámaka teri dhabol forda tottú gorá foribó. Ki hoó yá? Hoó de zerfuain terfuain biya diba, azi nati futi dekí félaiye, añárattú ar ki? Añárar boc giyói, boc giyói de bóle. Íbattú forda beci gorá foredde ehón. Uggúa gura maiyafua íbattú otometik íbattú ekkán cormindogi asé. Cormaibo íba hámaka. Etolla añára beggúnottún báfa foribó de, e añárar maiyafua ólore zodi añára córiyotor baáre zodi solibálla di, añárar etún mazé nam táibo de doiyus, Allar hañsé, malikor hañsé dóra háiyum boi de, Ailla fua fiça há foribó de. Gaiyóttu honó fiça háibar suzuk nái. Albatta, háile yó dhobol fiça aññí háiyum, dusra fiça háibo de hone? Gaiyé, maiyafuaye. Mani ó gorur belar mazé honó gaiyé no háwa. Háile yó de de. Goru ibá ke eto zalat de buli, hé malike abar gaiyóre yó no de. Ó bazi mari randan fúlai fele. Abar ére malike zodi no maille yó, malike ailla fuare fitte de tolla. Malik zodi ekka gori sore en hoile, gai ibare añár diba mare de no ni zaile. Mare ne? Añára zehón ailla fuain, malikor átottú basibálla goru ibare, gai ibare banai banai górot raká foribó. Farim né incállah? Farim né incállah? Ó bái, somazor mazé ekkán boro izzot asé. Onor bou, añár bou, onor ma, añár ma. Rohingya uggwá maiyafua, fote fote rasta rasta onor bou zodi neele, rasta rasta zodi gure, hétte maincé hobo de ibá har bou faro né? Ói tiri niccár bou beça.